Nchumurigari ya Sekenyoro ya Kenyerere Heronge wodi ya Wanyamatuta ebunge West Mugirange county ya Nyamira nigo bono maiga ya Matthew Mugaka Thomas Mongare hamono mongno ya Gladys Mongare kobane nyumba higutwa etaria ese ekerengo ekia nigo bono bare ne kibako gokera maiga yo konyora ugosirwa kurwase homusamaria humuya huyo nyarkobaka kubagachira enyumba engia ya mabati asebono ya Matthew yesokire na kumwira riambu ya mono haseba mubudri agendere gusira nabande bari nokukania bunoko muri kito Steven Nyariki Mbunde namange Ekeroto wika Sekenyoro ya Kenyerere Ronge ikigotoka se wodi ya Wanyamatuta se bunge ya West Mugirango ya Nyamira nigotokomera na Thomas Mongare nabo igo murugio Gladys Mongare habagendete n'ekigas cyabo cyakira rituko igiyota maitiningi ya mateyeiga nigo konyora yatwara umucando monene asebamyete nyumba yerumwe yemo n'abana babo batano igento konyora kyabaretero bosoko bonene ase ya mate asekorende nyumba yu yanyarite ko bakigotagorwa n'embure nene asekorende bone iga bare ne kibako gokera mega yukuriye kirokyo boseneta se county ya Nyamira umusikechere Mia Migosi ko basirana ko bagakire nyumba ya mabati Inchesa Marieta nguru Thomas Mongare uyo makulinde enka yere gagero Kenyerere Eronge ere Wanyamatuta ward inche enyumba yana na amenyete nyumba yarenge 12 ase 11 abo yarenga agu gatiyo na meta kanyumba ka sana kanyumba kuna amenyire paka yaikire tomenyete na abana nyumba embure gaje kanyebase kanige ekanyaka kanyumba karenge gakama batia makuru na sabitega ande karenge keteyoka ngatugeka kurumate karatugeka na ikosini nkonya Kenya indige jinguru kaja dingonya nyombe ina baya ngwerete ikero mobiro jiteka jikuwa Samarieta nengoro ku Gladys Nyakerari Mongare enyumba tu amenyete nantitweka tokwirige na kibone nyumba eteri gotwira ono muri gakimwa kanyatari abana tumikikire skuru kange nyumba entakara tiki twagachire ngachanga tebana na kibono tokora Mongare enyumba engotwire akarete fsisa agatenenia akanyitenenire fsisa na rieta akoraki akanyesira tewa bagukwanekere kyo nigo babera abayiga bayiranira mbia mono asomosikechere Mia Migosi koirania okoboko ase ya mate na kubasira iri okonyora obumenyo akaja gutuma abantu baye bakarigereria na bapone basi bagajicha bagaika bakarigereria bakanyara kwiri nyumba teyo njere kimokora enyumba gajigoja akanyora to inkonye kokunye bisigise bike ibibati byabekiri bike yakumira ibibati byabere bikeyo atebe nyumba inkonye korande nyande kene tagire timo tukabire agankonye nyumba ngasoima na Migosi manyene nango mwakena Nyasaye byankoreire inze timbati kende ndamwiraniri lakini byeka Nyasaye nakoreke na mosise nande nasanko korake ayonsi Migosi mtongo itara asiri taria Yesu ase ya matebo igo nigo yabekire segeto mune yueyo kona rero batarire gatwa kembuya mono sengenye nyumba yabere no mukanyora maga buno munyiro chigane nyumba yabere ngiye gwachira muchyo sisaine elia agwete yarenge irumwe yemo bakarari na bana bonse na mwaro chikiribugeri getangani kobono mwesimi wa Migosi turagona nimbuya mono Ponves Mongare no moteneri korwa bisi yo mosikechere Mia Migosi asaereire nga nigo babeire bagokonya ase bitabo wanene mono ase county ya Nyamira munenjere yemo yo kwirania okoboko ase ya mate are na siasa nega sia nkongusana na indo ngwakero mushima cha Mia Migosi ngambo ya mono ase nginche getambo kereke no bwanchani obagendere to korokia abantu bae be county ya Nyamira na ndi taliga igoka nkomo igutole unagasene gokonya kirase amangana nona mangana yechinda nkorora tori binago sibi nande bina sibiri nkobare ndagera amangana chiratiri bona buna mwegwete chika saina akasaina kwena naiga ntuto komo nkomo boli mushimwa Migosi agenderera iga obuno bwanchani obone nabwate nabantu banyamira none keroge kyabosane takoligia nkokanyorari asirite ya Nyasaye korwa asensemo ya Wanyamatuta iyo gotoka ase ebunge ya West Mugirango ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Nyariki Steven Mbunde.